давамлашса. Энди отурга жилил буу эвлодди келваткан барлык кене чоң-чоң неймалларны коюп кел нашаны кел отуру чакырмыз. Асасан шахсан Мехмедчан башлык кене отурга келишиңизди сурайбыз. Мехмедчан башлык дейбиз. Төрт балыдын төрт шахардыкен. Бири Кытайды катты, бири Самарканды катты. Акам болсо, Хабарлы акам болсо, бул Алматыда калды. Мен болсам Каркоолда, Кыргызстанда. Анда дадамдын историясын айтып берсем, айтып берди го булар. 38-жы жыл, 37-жы жыл булар хамсын камак кылып, байлыгыны бир düşман болгон экен өз вактыда. Şu дадамны акылын әмісін қамақы ағанда дадам апысыдың 3 сом ақчы еліп, 3 сом қанчылық ақчы кеннен білмейден ұшқылып, 3 сом ақчы білен ашы қарқолы қечі кетіпті. Ел шуяқты жүріп, ұяқты бияқты жүріп, ұяқ бияқты жүріп, апам неге, апамен Насыр Бовай деген Ақсұндыңдың кішілеккенде, апамның елдіші соқтышты еқіп кеткен, ұрыш қабір кәрін, өлім қабір кәрін жақта, бұл дадам рахметтікке менің апамның ашақтық тонышыла еперіп деген. Шының біле, мен 43-ші жылды болып қаптымен, дадам, мен тоныма қалдым, 3 ешімді қаптымен, дадам 46-ші жылы өліп кетіпті. Ақам немедің соқтыштың қайтып қарқолы кәрін жақта, мен үш яшып кәмен, ақамын кәлді деп сүйініп, үшінші қосар болды кәмен. Хәвәйділ ақамын кәмен. Үшінің білен, ақамыны тән қал, машарды қарқолды қалды, адамның машарды қалды өлімлерді. Десе, ақам ұнымай жүпті барып келәйді. Беріп, яқын көріп, қатып келімен деп, жүп берді екіп келді кәмейді. Мен әнді ұлттықалағы, Ашы көп іздайды тұқалланы, әкізі бұрынғы яшы қиырлардың Ахмет ағам іздайды, рахметлі Қалш ағамы іздайды, ұмындың кейін қасып ұл Мәхәмәд жағамы іздайды. Шығып менің тұқыным жоқ деп, яман қапы болсам, шүлчілік нұрғын екен бұл тұқалла, азыр қайран болатымы. Шығып қадыражының ақыртқы нәрісі мен кәмін. Мәнің шу. Кәмі ұлағы рахмет болып, кәмі ұлағы чоң рахмет, шүнчілік ұрықты қаланы жығып, тоныштырып, балла құлайыны тоныштырып, мен қыған рахмет, шоң рахмет. Ассаламын айтым, бүгінгі чоң мұрасын қақын отаған ұрықты қалына. Бай ұқақы өз біздің кіше үшін ағызды өрмәк кішігеніміз олды. Мән Желінің бірінші қызы қасиет ханның тұлғанмен. Менің сыңыным алым, бір сыңыным айым бөлғайты шөп кетті. Біз үште өлім. Әнді, біз апанның еліп, бауылығы құрзыр кіргеткен кетті. Жұдық бияқ сүтті қалланы бейін күнәп қатылып тоныды. Күнәп өмімен де қадыражының қызы оғатын, инісінің қызларының балдырын білдіке, бізіні екін тұтып, шында арлаштырып, чоңылып қыған. Рәмәтлік, ятқа ең зәннәт ұлсын,
Ахмет акам болса, Гүнәм амамдын кейлі шында яхшы дейді. Рәмәт, ұнырма, мәні бізді рухтықта тоғырлық езіп кеткен архивын камыны отырғымында жүріп отырды. Шыныңы чоң рәхмәт, бүгін қатынсы бәкелі, маштап өн болып ясашқа, қадыражының түмілен, маштап өн болып, бар елімізді біліндіңе ясашқа, Аллах есіп тұсын, рәхмәт. Здравствуйте, дорогие гости, родственники. Я не знала, что у моей мамы так много-много родственников, которых она очень и очень сильно любила. Самое первое, это она постоянно, правда, говорила про нее, Гунамада. Я ее не видела, не знала. И дедушку я тоже не видела, не знала. Но Гунамада для нее была все и вся. Она росла вот со всеми с вами, рассказывала, как ее растила эта бабушка. Она ее очень почтила и очень любила ее. У мамы у нас четверо, мы только вдвоем приехали, муж. Дорогие родные мои, я многих вот вижу, мама приводила их вас ко мне, оказывается. Ну, может быть, вы меня помните, но я честно, извините, ради Бога, так зрительно помню, а так вот нет, сам, извините, ради Бога. Приезжайте в Самарканд. Я вас очень и очень прошу, потому что если вы приедете, это будет в первую очередь радость моей маме. Она сейчас здесь находится. И моя радость переполняет меня. Огромное-огромное спасибо, Мирзахмат Ака, Акцебар Ака, Тельман Ака. Вам всем огромное-огромное спасибо. Она вас очень любила и всегда чтила вас. Спасибо вам большое-большое за всех нас. Спасибо. А от души тогда тоже большое спасибо. Это ее заслуга. Она нас заставила приехать. Спасибо большое. Приезжайте все в Самарканд, мы вас всех ждем. Приезжайте. Ассаламу алейкум, урухтука Аллах, тумаки. Абайдилла, деген дадымызынге келіні болмай, тұрған деген балысынке. Шо, менің мүшкі балам бір, қызым бір оғылым бар. Кәліпіретчіпі, кәліше, коммунарка рахмет ұлымызға. И помогать Аллаху рахмет. Аман Аллах, ты сахлорт, Ама яна, кушимча сөзер валла. Болды ма? Кен ән руши аулатланың бауырлық балы жақылыр неміш отырғы жақырайды? Кен ән? Рәсімге түшіп, кен ән аулатла? Аман. Bir şubadasın.
ışıngı çoğun filan ilerimiz yargar. Tehim çoğuladın, körüngün. Kimden balsı dese, falancının balsı degen namı el boğun. İndeyme, her minle rahmet, salamatlığınla yaş olsun. Balca kılımlarla, nevr çarımlarla, her minle aman olunla. Götümüzdünüz aman olup, tehim yakşı hayatları yaşaşka, Kuday'ın nes kusun. Amin, rahmet. Amin. Etkan tülehle Allah'ın kuluğuna yatsın demekçimiz. Endi hürmetli komkendaş ortakalla. Biraz bana evlatlar boyunca konuşuş, resimler düşüş, bana...